Pecak inilah AR, sopir angkot jurusan Ampera Plaju yang tebaring di ruang unit gawat darurat UGD Rumah Sakit Bari Palembang. AR jadi korban pembacokan oleh preman di kawasan bawah Jerambah Ampera, Pasar 16 Ilir, pas lagi liwat nunggu penumpang. Setibo di Rumah Sakit Bari, korban langsung dienjuk pertolongan medis untuk ngobati luko-lukonyo. Korban yang balek di Jalan Talang Keramat, Lorong Kauman, Kabupaten Banyuasin ini, sambil tebaring ngungkapke kejadian bemulo pas dirinyo lagi nunggu penumpang di Jalan Tegorok, bawah Jerambah Ampera. Korban dimintai oleh preman di sano duit senilai 4.000 rupiah, karno lagi dak katik duit, karno sepi penumpang, korban cuma ngenjuk duit 2.000 rupiah. Pas udem dienjuk terlapor dak setuju, langsung nganiayo korban. Akibat kejadian tersebut, korban ngalami luko di bagian buri kepala samo di pelipis mato sebelah kirinyo. Itu lah dari lamo, Pak, ini dia tu minta ini. Tahu nekeni nak minta duit tu nak mai itulah minta dia tu dienjuk kurang nak nangani. Nangani ke mobil, nak mecah ke mobil lah, apolah. Nah, itulah. Nah, terus tadi ini kakak dak kasih duit ya sampai dicek ini? Dak kasih duit, kami nak mamar lah kamu, nak, tiba-tiba nak ngocok aku dia. Dia siapa yang dak kesel, langsung kami anu bilang. Oh, sempat berkelahi tadi, kan? Iya, dia tu nyabut ke lading. Terus? Itulah aku pecah memecah maknya. Oh, itu kena lading, Kak, ya? Iya. Oh, di bagian mana aja kena lading, Kak? Pelipis sama kepala. Di hari tersebut jugo, sesudem berobat di rumah sakit, korban langsung bikin laporan polisi di Polrestabes Palembang. Heru Wahyudi, Pal TV.